muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bila ya kahawa. Ipitishwe na usiku yeko kwa Kenya gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the Cooperative Law Bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na andu afara gwede mushokerie ngatho ni wira mwega wa kahua murutaga. Kahua ka afara gwe ni kona be muthiro wa Kenya. Na kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ gĩthoma kĩanyaga from 1 to 6 na DDU kuma 1989 to 1991, andu afara gwe mukoretwo mwena be mwe harĩ wa kahua. Na wĩra ũcio ndĩrarutaga wa kũgeria kũhũrana tuone thoko uhoro cio wahinga ni guteithia andu afara gwe muno. Ora ndoka ndokirero ya koigo ndokira ithare no na kahua ni kega kena quality njega. Nataka kuhimiza wakulima watu wa kahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa 7 billion, ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mtisha mlikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti, muende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion, tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na ndenda kumwira andu aitu mutikamake. Utire bulete kagate. Utire bulete kagate. Riri no iturire kate. Na mugikuya ugaga moiga tona kehoto na shokaga. No moiga tona jogomania kagate. Mutikage na thina. Mawakiri maitu matogoretie ni Paul Muite na ade wajiru mararutira wira mwega muno na mathina mbere ciro leo igoti-ini na mathenge uyu niwe wa handire cira kirogoya acaragia heo mbeca kirego uyu mwanake. Uyu ni mwanake wa bata muno, na muko munyitirira ona riu ni akirite ikero cia MCA mucaria igiti kinene nene, ni muko mucariria to riu ni areonanirie ni mutongoria wa Kenya na ararega kwendia ruriri mbeca. Mbeca ile ciothe angirendire ni mamilioni ni angiranengerirwo arauga ndakwenda.